Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni a sim lungdamna Lai Siangtho John a lian 16, a neu 23 pan 28na sungah eite adingin a lungdam huai mahmah hi. Topa Jesu in a nungzuipite tungah a kamvaikhakte hih sungah teltakin hong theisak hi. Hih a kamvaikhakte in bangteng hiam cih leh, ken a man takpi kong cinah, note in keima min tawh Pa kiangah na nget peuhpeuh uh a hong pia ding hi, ci hi. Topa Jesu min suangin thu i nget leh hong pia ding cinah Topa Jesu in a kamciam pia hi. Tua bek tham loin, tu dongin ka min suangin bangmah na ngen ngei nai kei uh hi. A kicing lungnopna, lungdamna na ngah nadingun ngen un, na ngah ding uh hi, cinah Topa Jesu in a vaikhak hi. Tuninah hih banginah kamvaikhaknate eite sungah ki-en lehang, leitungah kumpi nasep a ngahte, uliante en lehang, ei tawh a kimel theihte khat le nih om leh, tuate in zong kei ka sep laitakinah kei min suanginah na ngen un cih bangin zong a vaikhakna zong om thei a, a nget lohpi in zong pia thei hi. Ahi zonginah bang hanginah Topa Jesu in ngen un ci sese hiam? Topa Jesu le Pasian pen kipumkhat mahmah ahih maninah Topa Jesu min suangin i nget leh a Pa innah a ngente tungah pia ding cinah Topa Jesu in thei ahih manin a nungzuipite tungah kiteltakinah a vaikhak ahi hi. Tua khit cianah ngetna le ngetlohna tawh kisai en leuleu ni. Eite leitungah innkuan khat, unau khat, sanggam khat, lawm le gual khat a na i sep khop, i om khop, i nuntak khop cianginah khat le khat i kisapna pen kihuh nuam mahmah hi. Eite khat le khat i ki-it ciangin kihuh nuamin i haksatnate kihuh nuam hi hang. Ahi zonginah i haksatnate kihuh nop hanginah khat le khat i haksatna pen i tel loh hun zong om a, i huh nop mahmah hanginah ama i a kisapna pen i huh khak loh hun zong om thei hi. Tua ahih maninah nget ding a kisapna thu om hi. Innkuan khat sungah zong i kisapnate tua hong hihsak in cinah i kihuh, i kinget ciangin i ngetna tawh kizui-in huhna kingah phadiak hi. Ngen kei leng zong kingah hi mah taleh khat le khat huhna i kinget cianginah kingah phadiak hi. Tua ahih manin leitungah a nuamsate en lehang, midangte kisapnate a huhte le ama kisapnate zong midangte tungah a ngen ngamte inah a nuamsate ahi hi. Tua ahih manin ei leitung mite i thanemna khat inah i kisapnate a hong pia thei ding i kim i pamah mi om hi mah taleh zong khat veivei huhna i nget ding i phawk kei kha hi. Nu le pate in zong i tate tungah huhna i nget ding i phawk loh hun tampi om a, tate in zong nu le pa ahi zong i sanggam lawm le gualte tungah huhna i nget ding, i nget khak loh hun zong tampi om ahih manin khat le khat i kiphawk kei hi. Ahi zonginah khat le khat kiho in i omna bangzah tan kigamla mah taleh tuni tuhun ciangin zong gamdang pai tam mahmah ta a, hih gamdang paite zong tawh a nu le pa sanggamte tawh phone tawh kiho ahi zongin, online panin kiho ahi zongin, kizopna tamin kiho den le kihuhna hong tam semsem hi. Tua ahih maninah i kiho loh hun a sawt ciang, gamdanga omte zong a nu a pan a ho loh ciang ahi zongin, ahih kei leh amaute in zong a nu le a pa sanggamte tungah a ho loh ciang, lawm le gual khat le khat zong kihona a tawm cianginah kihuhna zong tawminah ki-itna zong kiam tektek thei hi. Tua ahih manin tuni Topa Jesu inah a nungzuipite kiangah thunget ding a vaikhakna pen tua hi. Khat le khat kisapna i kihuh nading le eimau mahmah in i kisapna thei-in i nget ding a kisapna thu pen ngen ta kei leng zong Pasian in hong pia mahmah hi. Ahi zongin i nget cianginah a kingah phadiak ahihna thu tuni hih lungdamna Lai Siangtho sungah teltakinah hong theisak hi. Tua khit ciangin ngen i cih ciang i kisapna a thei i hih maninah tua i kisapna i theih ding zong a thupi mahmah hi. Tuni inah ei mi tampi takten zong Pasian in hong pia lian ding le bang ngen ding ka hiam cin i kisap a thei lo zong tampi i om kha lai hi. Tua ahih maninah nambat khatna thu ngen ding i cih ciang i kisapna i theih kul a, tua i kisapna i nget ciangin zong a kingah phadiak ahi hi. Tuni Topa Jesu inah kei min suangin na nget uh leh Pa inah hong pia ding hi ci hi. Tua bek tham loinah tu dongin kuamah in bangmah na ngen ngei nai kei uh hi ci-in a nungzuipite i thungetna a thadahnate Topa Jesu in pia thei hi mah taleh, ama min suangin ngen le zong Pa Pasian in pia ding cih thei hi mah taleh, a nget nai lohnate aman hawmthawhna tawh na ngen hi. Tua bek tham lo inah a kicing lungnopna na ngah nadingun ngen un ci hi. Tua ahih manin thungen i cihte inah a kicing lungnopna ngah ding hi. Ngen kei leng zong Pasian in pia taleh, thungen le thungen lote bang kilamdang hiam? A kicing lungnopna, lungdamna, nopsakna kilamdang hi. Bang hang hiam cihleh thungen i cih khatin Pasian itin, Pasian i a dikna, Pasian i hoihna thei ahih manin, a ngen ahih maninah tua thungen ngente inah a lungnuam hi. Tua ahih manin tua thungen lote inah Pasian in pia thei hi mah taleh a muang lo, Pasian tungah upna a nei lo, Pasian i piak theih lam, Pasian i hoihna phatnate a tel lote inah thu ngen ngei lo hi. Tua ahih manin tuni inah eite khat ciat kisittel ni. Dawimangpa in zong Pasian hoihna phatna thei hi mah taleh thu ngen ngei lo, kiniamkhiatna nei lo. Tua ahih manin eite inah Pasian hoihna phatnate a thei i hih leh, Pasian hoihna phatnate i theih tungtawnin ama i sep theih bawl theihte eite in tel inah amah tungah i kisapnate i nget ding kisam a, tua i ngetna inah Pasian tawh kizopna le kipawlna hi a, Topa Jesu deihna zong hi inah, tua banah i thungette ngah dinga lungnopna, tawldamna, nopsakna ngah ding hi hang. Tua ahih manin eite khat ciat khat ciat tuni pan kipan i kisapnate thei-in Pasian kiangah a ngen zo le thungena Pasian tawh kizom a, a nuamsa lungnopna, nopsakna a ngah mimal khat kimciat i suah zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.